takana de Ibrahim kece dulu maksudnya kok bana denda bia banamo hari itu banamo hari Arafah. Hari namanya ke-9 Arafah. Mimpi cerai hari na ke-10 banamo dengan hari nahar, hari berkur. Sarak jir tolong biswa mandian anak pagi. Badaan barasihan. Ba'a tujo nyoka denda bia. Astaghfirullah. Digesek kapalo Nabi Ibrahim. Ange palo jo ndak dimajo ta sapo. Anak wajib kok berabia. Ini perintah Allah wahai Hajar. Perintah Allah. Iya. Kalau perintah Allah, manga anak amboge silahkan aja dia. Ya sapi pisau. Diambil tali serawan, dibawa Ismail ke Jabal Kurban, tengah jalan tiba bilih magayu Ismail, diambil Ismail batu digado lah ubili sampai kini ubili itu